Hej Finland! Hej Suomi! Jag heter Per Lundell. Nimeni on Per Lundell. Och ansvarar för Tahishinonens marknad i Sverige, Finland, Danmark. Ja olen maajohtaja Suomelle, Ruotsille ja Tanskalle. Jag står bredvid Reino Koivakori. Ja minun nimeni on Reino Koivakori. Reino som också är anställd av Tahishinoni. Ja työskentelen myös Tahishinonilla. Och Reino arbetar normalt sett med vår compliance-avdelning och med våra hemsidor Sverige, Finland, Danmark, lokalisera dem och med översättningar och etiketter och mycket annat. Ja minä työskentelen pääosin compliance-osastolla ja vastaan myös kotisivuista sekä myös muun muassa etiketeistä. Och Reino sköter också översättning när vi får besök av vår Europachef kanske, eller någonting annat, och vi har information som ska till Finland, så agerar också Reino översättare som idag till exempel. Ja työskentelen myös käännösten parissa. Ja, först och främst så vill vi gratulera Finland till att nu i februari 2012 ha den bästa enskilda månaden sedan november 2009. Ja ensimmäiseksi haluamme onnitella Suomea, jolla oli paras kuukausi helmikuu 2012 sitten vuoden 2009 jälkeen. Det händer saker i Finland. Suomi on hyvässä nousussa. Det är aktivitet, positivitet, det är en härlig stämning och bra energier. On positiivista tunnelmaa ja hyvää meininkiä Suomessa. Vi har ju senaste året arbetat med att färdigställa så att det finns ett svenskt och finskt startpaket. Olemme saaneet julkaistua viime vuosina aloituspakkauksen suomeksi. Vi har ju en hemsida som är nu både på svenska och finska. Kotisivumme toimii sekä suomeksi että ruotsiksi. Mycket tack vare Reino. Ja siinä on ollut apuna moni ihminen, myös minä. Som har gjort ett mycket bra jobb, både till den svenska men framförallt den kanske finska hemsidan. Ja olemme tosiaan saaneet kotisivut toimivaksi. Ja siitä olemme iloisia. Ja. Vi har ju lanserat 2 stycken nya produktlinjer i Finland också. Tämän vuoden alussa olemme julkaisseet 2 uutta tuotelinjaa Suomessa. Bland annat fitnessprogrammet, fitnessserien. Fitness-tuotesarjamme. Där vi har ett antal finska produktkonsulter som börjar på att arrangera egna testgrupper med fitnessprogrammet. Tästä tuotekonsultit ovat olleet tosi iloisia ja muutamat ryhmät ovat jo alkaneet oman tällaisen testiryhmän puitteissa tätä käyttää. Och som börjar på att lära ut kunskapen hur man kan lyckas gå ner i vikt men behålla sina muskler, det vill säga bara tappa fettet man har på kroppen. Tämä fitness-tuotesarjahan tämä ei ole siinä mielessä mikään ainoastaan tuotesarja, vaan tässä keskitytään sellaiseen elämänmuutokseen, jotta ihmiset sitten painon pystyisivät säilyttämään lihasmassaansa ja vähentämään rasvaprosenttia. Och vill du veta mer om fitnessprogrammet? Ja jos haluat tietää lisätietoa tästä ohjelmasta, så kontakta oss på Stockholmskontoret. Voit ottaa aina yhteyttä asiakaspalvelumme. Vi har ju också en hemsida som är helt tillägnad fitness som finns både på svenska och finska. Fitness-tuotesarjaan kuuluu täysin sille omistettu kotisivu, joka löytyy suomeksi ja ruotsiksi. Ja. Och som sagt, och fitnessserien har ju blivit populär i många länder som den har lanserats i, och nu finns den i Finland också, och vi ser att intresset ökar för varje månad, och som sagt, vill du veta mer så kontakta oss eller gå in på hemsidan. Joo, eli fitness-tuotesarja se on ollut tosi suosittu ympäri Eurooppaa, ja huomaamme myös täällä, että ihmiset Suomessakin ottavat sen enemmän omakseen. Sen har vi lanserat en hudvårdsserie som heter Age Defy. Ja lisäksi olemme julkaisseet Age Defy ihonhoitosarjan. Age Defy består idag av 3 stycken produkter. Age Defy tuotesarja koostuu tällä hetkellä 3 tuotteesta. Plus 2 apparater. Ja 2 laitteesta. Nu kommer vi att lansera 2 stycken produkter till Age Defy-serien. Age Defy tuotesarjaan tullaan julkistamaan lähiaikoina 2 uutta tuotetta. I hela Europa och däribland Sverige och Finland. Tietysti koko Euroopassa ja myös Suomessa ja Ruotsissa. Mycket positivt och mycket spännande. Age Defy-linjen har blivit enormt populär i hela Europa. Ja Age Defy tuotesarjahan on vielä suositumpi
ehkä kuin fitness. Tämä on ollut tosi suosittu ympäri Eurooppaa. Så att det är kul, det händer saker, det är full aktivitet och det är nya produkter och det är ett intresse bland er produktkonsulter och era kunder och pluskunder som vi inte har sett på flera år i Finland. Det är en härlig känsla i Finland och när vi får samtal in till kundservice. Det märks att det är på gång, det händer nu i Finland. Det är spännande och inspirerande. Joo, eli Suomessa tapahtuu todella, huomaamme sen myös täällä asiakaspalveluissa, Suomessa tapahtuu positiivisia asioita ja on ilo seurata sitä kehitystä. En annan sak som händer närmaste månaderna är ju att i Riga så kommer vi att ha en Jade Retreat för ledare som kvalificerar sig dit. Och där har vi ett antal finska ledare som får ta med sig sin gäst till Riga och vara med om en 2-3 dagars intensiv ledarskapsutbildning. Kesän korvalla tapahtuu myös Jade Retreat ja se järjestetään Riiassa tänä vuonna kesäkuun alkupäivinä. Ja sinne olemme ilolla huomanneet, että sinne on myös muutamia suomalaisia johtajia pätevöitynyt ja sinne toivotaan tietysti kaikkia myös lisää suomalaisia konsultteja. Och nu så ska vi också be att få meddela om att vår Europachef Jan-Åke Karlsson kommer till Finland den 10 maj 2012 för att hålla ett möte för alla våra finska produktkonsulter, pluskunder och kunder. Ja voimme nyt ilolla ilmoittaa, eli toukokuun 10. päivä Eurooppa-johtajamme Jan-Åke Karlsson saapuu Suomeen pitämään kokouksen kaikille Suomen asiakkaille, tuotekonsulteille ja plusasiakkaille. Det är ju så att i april så kommer företaget att arrangera en stor ledarskapskonferens i USA. Kuten varmaan tiedättekin, huhtikuussa ILC-tapahtuma Salt Lake Cityssä, suuri johtajuuskonferenssi. Den här kommer att arrangeras i Salt Lake City. Tämä tosiaan järjestetään USA:ssa Salt Lake Cityssä. Och alla produktkonsulter i hela världen var inbjudna till att delta. Ja kutsu tästä tapahtumasta lähti tietysti kaikille maailman tuotekonsulteille. Så 5000 produktkonsulter runt om hela världen anammade den här inbjudan och kommer att komma till den här ledarskapskonferensen och vara med om en fantastisk vecka. Ja tähän viikon kestävään johtajuuskonferenssiin lähti kutsu 5000 tai kaikille maailman tuotekonsulteille ja 5000 heistä otti kutsun vastaan ja ilmoittautuvat tapahtumaan. Och det som kommer att lanseras och presenteras på den här ledarskapskonferensen, det är framförallt då, det är dels ett antal nytt marknadsföringsmaterial, hemsida, nyheter. Ja tässä tapahtumassa tullaan julkistamaan uutuuksia, uusi kotisivu ja myös markkinointipuolelle tullaan julkistamaan uutuuksia. En ny bonus bland annat kommer att lanseras. Muun muassa uusi bonus. Men framförallt så kommer det att lanseras en helt ny dryck. Mutta eritoten mikä tulee huomioida on, että julkistamme uuden juoman. Vi har ju ett antal drycker idag. Vi har Original, vi har Family-serien, vi har Extra, vi har Pure. Ja tällä hetkellä meillä on Original, on Family-sarja, Extra, Pure. Alla bestående av olika ingredienser som då gör att de har olika mycket iridoider i sig. Ja kaikki sarjat ovat hieman erilaisia, maustettu eri lailla ja tässä muun muassa tämä iridoidimäärä eroaa hieman toisistaan. Nu kommer vi att lansera en produkt som slår alla de här andra dryckerna med vad ska vi säga, med hästlängder säger vi på svenska. Tämä uusi julkaistava tuote, tässä tapahtuu tuotekehitystä niin paljon, että tämä tulee kyllä lyömään kaikki laudalta. Vi har lokaliserat ett antal andra starka iridoidkällor, alltså inte bara noni. Tämän tuotteen mukana huomaatte, että tässä iridoidimäärä se tullaan esittelemään, eli siinä ei ainoastaan nonista saada näitä iridoideja, vaan myös muista tuoteaineista. Och nu kommer vi att lansera en produkt i 50 olika länder samtidigt som den släpps i USA under ledarskapskonferensen, så kommer vi att lansera den i 50 olika länder runt om i världen, bland annat Sverige och Finland. Ja huomionarvoista tässä on myös, eli tämä tuote tullaan julkistamaan 50 maassa samanaikaisesti, mukaan luettuna myös Suomi ja Ruotsi. Vill du veta mer om den här nya drycken, om det som presenteras i USA, nya bonusen och allting, så kommer du till det mötet som Jan-Åke Karlsson kommer att komma till då i den 10 maj i Finland.
Ja jos haluat tosiaan lisätietoa tästä uudesta juomasta, kaikista uutuuksista, mitä täällä Salt Lake Cityssä sitten esitellään, bonuksista ynnä muista, niin saavut tähän 10. päivä toukokuuta järjestettävän kokoukseen. Och vi har ju valt att lägga det mötet helt enkelt där det har varit störst tillväxt. Störst tillväxt i Finland det senaste året. Det var väldigt enkelt beslut så att det mötet kommer att ske i Vasa. Ja olemme valinneet tämän kokouksen tapahtumapaikaksi paikan, jossa tällä hetkellä, jonka alueella tällä hetkellä tapahtuu eniten kasvua Suomessa, ja tämä paikka on Vaasan kaupunki. Och mötet kommer att ske på svenska med översättning till finska av Reino. Ja tämä tosiaan tapahtuma, täällä Jan-Åke tulee puhumaan ruotsiksi, mutta käännös on tässä tapahtumassa. Anmälan till mötet, kostnadsfri förstås, görs till kundservice. Tähän tapahtumaan on ilmaista osallistua ja toivomme, että ilmoittaudutte asiakaspalvelun soittamalla. Så, med det sagt så vill vi bara tacka för den tiden du tog för att lyssna. Vi hoppas verkligen att vi ser dig den 10 maj i Vasa. Kiitämme mielenkiinnostasi tietysti ja toivomme todella, että näemme sitten Vaasassa. Tack Reino för bra översättning. Kiitoksia Per. Och så hoppas jag att ni läser våra e-mailutskick, det som vi lägger upp på hemsidan. Och annars är det bara att kontakta oss om ni undrar över någonting till kundservice, så hjälper vi med de frågor ni kan tänkas ha. Joo, toivomme, että seuraatte sähköpostilähetyksiämme, kotisivujamme, ja jos teillä on kysymyksiä, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä asiakaspalvelumme. Information om mötet den 10 maj kommer att komma via e-mail. Tarkempaa tietoa tapahtumasta tulemme lähettämään sähköpostitse. Så, tack så mycket, ha det bra, hörs och ses, hej då. Kiitoksia ja kiitos